Bubagrano khulumung yapharo tei o amchaini jotto takhuk tei bukhuk songno je oro chini Tipra Mothani wngwi chubachu kisa nanani phainai kami lukurokno belai belai khe hambai ma yapharo. O lockdown ni jorao chwng nugwi tongo kami kami o kisa chamung short wng tongbaikha, hwnkhe sudu mairum ya, mairum rwgwi kwbangma manthai je mana muchungmani amo maya wng tongo. Tongo yak je chukya phano je yago phaimani ok subung charimai phano ok kosom rok chwng khopsa khomnwi oro chwng chubanani phaikha. O kamini bumung khe Radhanagar. Radhanagar. Radhanagar High Secondary School. Radhanagar High Secondary School ni nok. High School se. High Secondary ya. High School o chwng o nok nok phai tini kisa mairum khopsa khomnwi baglai rwnani phailaikha. Logi tongo chini sir Roniel tongo. Yango sir Diraj tongo. Hwnkhe o kamini no chini adong khoroksa Tipra Mothani. Daram bumung khe Sobin. Ha? Sobin. Sobin Debbarma. Hwnkhe chwng oro Agulini phaiwi je parisak sir Roniel tongo, yang sir song tongo, yang adong song tongo. Hwnkhe oro chwng prai 50 families, 50 families no mairum je chini chuksak bubagrani dagimung bai chwng oro tini phai sokphaikha. Amo kunu chwng kosom kuphur kwkhrang hwnwi phaimani ya. Chwng je chukya borokno, chukya ni bising chuk sukya borokno chwng khopsa khomnwi je chubai mano hwnwi phailaimani. Amoni yagulo bubagra to tongo, norok jotono saimano bubagra bwswk jotoi samung khai tong chini o Kungbara eba Tipra Mothani bagwi ba Tiprasani bagwi. Tripura hasteo tabuk kwbangma borok phatar hani kiphilwi tongo. Sudu nwng sorkarno simi buya, chini bubagrani borok yak belai khe yak kolok bo yapharjak. Sudu kok bai simi ya, rang puisa bai bo onek chubakha. Norok nugwi tongo chini Tipra Mothani hoite chwng kami kami kaisa kami bad kwrwi kho tabuk suk jotoi chwng je parisa chwng khlai tongo. O bubagrani o samung dagijakma bai chwng nogo achukna bo jora maya. Tabuk diporni chwng tabuk 3ta tamwi tongo. Haiphano chwng buini nogo achugwi rest khaina jora. Haiphano chwng Tipra Mothani adong songkam tiya. Nini ani jottoni bagwi, Tiprasani bagwi chwng o bukcha kebono horsa phano muthuya hinwi chwng swmai tangjak. A swmaini bisingtwino salsa ya salsa chwng oro baisa oro baisa khai chwng jotono chubanani chesta khlai tongo. Sir, nini jora nai kisa kok sa. School omo Tomakari Simna constituency khopjago Borkathal gana o. Oro chwng 50 family eba help khainani bagwi phaimani. Tini chwng logi hai khe Tony, Diro, Diraj, Sinda Sobin, tei Sajra, Da Binoy, je leader rokno ang belai hambai rwo, tei specially bubagrano ang onek hambai rwna muchungo, bini chaitokmungni bagwi tini chwng oro hai baglaiwi tongo. Hambai.